Hai guys, welcome to channel. Sekarang kalian temenin aku akan beli kuis guys. Nah ini kuisinya guys, banyak banget guys. Kurang dikit aja guys. Mbak seperempatnya. Nih guys, kita bakal cari. Salah mbak ya. Oh ya, mbak belanja dulu yang 10 ya. 10 ya, 10. Oh 10 guys. Nih guys, sukses banget guys. Tuh. Ini maaf ya guys, ini taruh di plastik emang gitu kan. Aku mau yang ini guys. Belanja 3 aja ya, 3 aja. Oh 3 aja. Ini Tapi ada udah. 4 stok baru yang ini sama ini. Yang kecil-kecil tapi lucu banget guys. Aku pun. Ini udah rare mbak. Itu yang mini ya, miber donat. Tapi nggak slow ya. Oh agak slow gitu kak. Iya. Tapi itu soft. Ini yang slow. Di sini ada acrylic tag-nya dan tag-tagnya ya. Slow dikit tapi aku suka yang ini guys. Tuh. Ini juga bagus guys. Yang nonton. Maaf ya, itu udah crash. Oh udah lama kali ya. Atau baru keluar ini Mak? Itu udah agak lama. Soalnya itu belum ada yang. Tapi bagus banget tuh Mbak. Ini Mbak udah 3 ya Mbak. Hai guys, jangan lupa di like and Itu kan iya, yuk. Mbak juga dapat ekstra, saya isihin di sini ya. Dapat ekstra ya yang baru-baru. lagi guys. Aduh, Mbak makasih banyak ya. Terus ini Ada bisa. lagi ekstranya. Guys, ekstranya banyak banget. Ini kok ini Semuanya juga bisa ya. ekstranya ya. Aduh, dapat bonus semuanya guys. Ini aku mau ambil tadi tapi udah. Karena Mbak udah belanja di sini. Oh, taruh sini aja Mbak kalau nggak pasang. Ini banyak banget guys belanjaannya. Bisa ya. Nah, itu jadi 2 juta ya. Ini Mbak. Kasih ya. Makasih ya Mbak. Iya. Udah guys, kita udah belanja di Raja Ponsel guys, di RP. Makasih Mbak. Dadah guys.